أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا. وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Es-salatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elf elf salatin ve elf elf selamin aleyke ya Resulallah. Elfü elfü salatin ve elfü elfü selamin aleyke ya Habiballah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve kul Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Rabbi hebli hukmen ve elhikna bis salihin. Sadakallahu azim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnne iddeteş şuhuri indallahi isna aşara şehran fi kitabillah. Yevme halakas semavati vel arda minha erbaatun hurum. Sadakallahu azim. Pek saygılı cemaat-i müslimin, Rabbimizge hamdü senalar olsun. Resulüne, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e de selat ve selamlar olsun. Bizi bir mübarek yıla daha, bir mübarek aya daha çattırdı. Bunun için tekrar Rabbimizge hamdü senalar edemiz. Bilgeniniz kimi saygılı cemaat, Keçken hafta Müslüman kalendarı olan Hicri yılına göre 1433. yıl bitti. 1434. ile katnaşmış, kırmış olamız. Hicret nedir? Bugün inşallah bunun hakkında söz yürütmeye çalışacağımız. Hicret bir yerden bir yere köçmek manasına gelgeni kimi hicret Allah için her bir şeyini kaldırıp Allah rızası için dini daha yaxşı yaşamak için maldan, baladan, son candan vazgeçip sadece ve sadece Allah'ın rızasını kazanmak için doğan şehrini, doğan yurtunu bırakmaktır. Doğan yurdundan çıkmaktır. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kıymetli ağalar ve ona işangan ashab-ı kiram Peygamberimiz peygamberlik vazifesi algan son bunu tebliğ etmeye başladı. İnsanlara ayıtmaya başladı. Birinciden öz korantasından başladı. Aslında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge yaxşı bir metodu da öğrete. Dini tebliğ etmekte, dini tebliğ ederken kaysı yoldan gitmek gerek, nasıl başlamak gerek, Peygamberimizin hayatında bunu görmeye mümkün. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birinciden öz korantasında başlay. Ey Hatice, bana melek görsendi, oku dep ayıttı. Ben okuma yazma bilmegenimi söyledim, ayıttım. Şimcik nasıl olacak? Bana kim işanacak? Dep ayıtkanda birinciden apayı, sevgili apayı Hazreti Hatice anamız Ey Muhammed, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sen pek temiz bir adamsın. Bu vakte kadar hiçbir vakt yalan ayıtmadın. Yapılan işlerin hep doğru. Bir kimseye işkence, zulüm yapmadın. Vallahi sana kelen, sana kelen, İbrahim Aleyhisselam'a kelen melek Cebraildir. Hiç kim işanıp olmasa, birinciden ben sana işanırım diyor apayı. Peygamber Efendimiz evinde, korantasında apayının işanacağını işitken soñ rahatlay. Soñ kime başlay? Allahu Teala ikinciden soy-soplara ve enzir aşiretekel akrabin. Peygamber olğanını, Allah'ın bir olğanını ve yeni bir din ketirgenini insanlarğa ayıtırken birincisi korantasından başladı Peygamberimiz. Soñ soy-soplarından teyzesi, halaları ve ondan soñ herkeske, bütün insanlığa bu güzel mesajı, Allah'tan almış olduğu bu emrini, bu vahyi bütün insanlığa çattırmaya çalıştı Peygamberimiz. Fakat o vaqta qadar putlara tapan, öz kollarıyla yapmış oldukları ağaçtan, soñ nasıl helvadan yapılmış, pişirilmiş putlara, bütlere tapan o insanlar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin böyle bir davetini işitince, Allah'ın bir olduğunu, bu putların hiçbir faydası ve zararı değmeyeceğini ayıtınca, insanlar peygamberi yalanladılar. Bu bir kahindir, bu bir sihirbazdır, bu bir falcıdır dep peygamberi hep bu formada yalanlamaya tırıştılar. Peygamberimiz toqtamadı. Peygamberimizin bedine tükürdüler. Peygamberimiz namaz yapqanda hayvan kursağını ketirip başından aşağı töktüler. Peygamberimize taş attılar. Peygamberimiz yolda yürürken kafasından aşağı kum, pesok attılar. Peygamberimiz söz aytqanı zaman qulaqlarına pamıq tıqadılar. Peygamberimize sen şairsin, sen delisin dep ayttılar. Lakin Peygamberimiz yine toqtamadı. Allah'tan almış olduğu bu vazifeyi, peygamberlik vazifesini en yahşı bir şekilde yapmaya çalıştı. Mekke artık kaynamaya başladı. İşanan insanlar olmaya başladı. İşanan insanların sayısı artınca Mekke'nin glavnileri, büyükleri Peygamberimizi artık e, çekebilmediler. Peygamberimizin haset ettiler. Müslümanlara zulmetmeye başladılar. Bütün işanan insanları Mekke'nin Çet mahallesine çıkardılar. Ve o Çet mahallesinde olan Müslümanlar için böyle bir uslovya hazırladılar. Bunu da Kabe'nin duvarına astılar. Ayıttılar. Bir kimse o çette kalan Müslümanlarla alışveriş yapmayacak. Onlara kız vermeyecek. Onlara aş, su satmayacak. O Çet mahallesinde kalan Müslümanlar çok kıyınlıkta kaldılar. Hatta açlıktan balaların sesi diyor köklerde işitileydi. 3 yıl baykot yaptılar Müslümanları. Müslümanlar artık çok kıyın bir vaziyette kaldılar. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinin 13. yılında Resulullah Efendimiz'e geldiler. Ya Resulallah yok mu bir çare? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de geçen bir hadisi şerifike göre bundan son bundan son sizin hicret edeceğiniz hicret edeceğiniz şehrin iki kara taşlık arasında ve hurmalık bir yer olğanı bana gösterildi. Yani Allah peygamberimizge Müslümanların dinini daha yaxşı yaşayıp olması için Kayere köçmeleri kerek olğanını, kayere gitmeleri kerek olğanını Peygamberimizge bildire. Allah bundan soñ iki siyah taşlık arasında ve hurma bahçelikleri olan Medine'ye hicret etmenizi Allah bana gösterdi buyura. Ve kıymetli ağalar, başka bir hadis-i şerifinde de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, Allah Celle Celaluhu sizin sizin için kardeşler ve huzur tapacağınız bir yeri lütfetti, berdi. Allah Celle Celaluhu sizin için kardeşler ve huzur tapacağınız bir şehre hicret etmeyi artık nasip etti, ruhsat verdi, gidebilirsiniz de ayet. Ve Müslümanlar, kıymetli ağalar, bir bir doğan şehrini, doğan yurdunu terk etmeye başladılar. Aş yok. Yollar Medine gerçekten böyle iki dağın arasına, siyah taşlar dağların arasında bir kırış yeri olan bir şehir. Mekke daha bir dağlık etrafı, dağlarla çevrilgen. Ama kuru havası var, yakşı havası var. İşkenceler, zulüm artınca işte Müslümanlar gelip Peygamberimize ayettiler. Peygamberimiz de Allah'tan almış olduğu emirle Müslümanlara artık hicret etmeleri kerek olganını ayıta onlara ruhsat vere. Ve Müslümanlar hicret etmeye başlay. Anasını babasını kimi kaldıra, kimi anasıyla babasıyla işangan soylar. Malını, evini, her bir şeyini kaldırıp Allah yolunda hicret edey. Hatta sahabelerden bir tanesi hicret ederken müşrikler de onu yakalap, çünkü bay bir sahabe, yakalap malını almak isteyler. Ama bu sahabe, adı aklıma gelmedi, bu sahabe aynı zamanda da yakşı ok atay. Müşrikler bu sahabenin arkasınca atı ve develeriyle çapkalaya çapkalaya yetişeyler. O sahabe ayta ki bir adım daha yakınlaşsanız benim nasıl ok atkanımı yakşı bileysiniz. Bir adım daha yakınlaşsanız benim nasıl ok atkanımı benden yakşı bileysiniz. Lakin sizin isteğiniz, arzunuz, mal, mülkse benim bütün altınlarım falanca adreste bir kayanın, taşın astında, tibinde turay. Varın o sizin olsun. Ama bana tiymeyin. Vallahi diyor canımın son damlasına, kanımın son damlasına kadar, canımı verinceye kadar sizinle cenk ederim. Ve kıymetli ağalar o malını mülkünü sadece ve sadece Allah rızası için o müşrikler o malı mülkün kayırda olganını öğrenince geri gaytaylar bu sahabe Medine'ye Medine'ye Allah Resulü'nün aytkan olduğu şehre hicret edey. Ne için? Allah'ın dinini daha yaxşı yaşayıp daha güzel bir kul olmak için. Tabi Mekkeli müşrikler kıvanmaya başlaylar. Mekke'den Müslümanlar kite Mekke artık Müslümansız kalacak dep düşüneyler, fikir edeyler. Lakin Allah bir kimsenin gönül gözünü eğer karartınca, gönül gözü kararınca bu gözün bir manası kalmay. Çünkü bu gözler ışığı könülden alır. Hani Allahu Teala buyura ki onların gözleri var lakin görmez. Kulakları var lakin işitmez. Ağızları var lakin ayıtıp olamazlar. Niye? Çünkü hakikat iman olmagan son bu göz hakikati körüp olamay. İşte kıymetli ağalar, Mekkeli müşrikler bakaylar ki Müslümanlar kitey, kıvanmaya başlaylar. Lakin tüşünip olamaylar ki bunlar artık İslam dini Mekke'nin dışında da bilinecek. Artık Medine'de de İslam dini bilinecek. Habeşistan'da bilinecek. Yani Müslümanlar ne kadar çok başka yerlere gitse o yerlerde artık Müslümanlar, Müslümanlık ve İslam dini bilinecek, tanınacak. Fakat Mekkeli müşrikler bunu anlayıp olamay. İşte bu hakikatni, bu hakikatni Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de böyle buyurur. Ve izen la yelbesune hilafeke illa kalile. Onlar diyor o müşrikler senden son kısa bir vakitler kısa bir vakitten son onlar da öz yurdundan çıkarılacaklar. Ne için? Burada sosyolojik bir şey var, durum var, vaziyet var. Bundan çıkarılan Müslümanlar Mekke'den çıkarıla lakin o vakte kadar Müslümanların sadece Mekke'de olganı, İslamiyet'in sadece Mekke'de olganı bilineydi. Ama Mekke'den çıkarılınca artık İslamiyet ve Müslümanlar Medine'de de bilinmeye başlay. Bu İslamiyet genişleyecek, genişleyecek, dalga dalga genişleyecek ve öyle bir vakt gelecek ki ayet-i kerimede öyle buyura. Öyle bir kısa bir vakt gelecek, kısa bir vakt olacak. İşte sizi doğmuş yurdunuzdan, doğmuş şehrinizden çıkargan o insanlar da o kısa bir vakt müddetinden son onlar da oradan çıkarılacaktır müjdesini Allah peygamberimize haber vere. Hazreti Ali radıyallahu anh buyura herkes diyor herkes gizliden gizliye Mekke'den Medine'ye hicret ederdi. Vallahi bir kişi vardır ki o kılıncını yanına aldı. Okunu yanına aldı. Son binecek atını devesini de aldı. Vardı Kabe'nin yanına. Kabe'de 7 defa tavafını yaptı. Tavafını yaptıktan son orada Kabe'de Mekkeli müşriklerin Mekke'yi yöneten Glavnileri de anda oturaydı. İşte o korkmadan kılıncını alıp tavaf eden o kimse Hazreti Ömer radıyallahu anh. Hazreti Ömer radıyallahu anh tavafını yaptıktan son böyle ayta. Kim anasını ağlatmak isteyse, apayını dul, balasını yetim kaldırmak isteyse, şu dağın arkasına gelsin, ben onu bekleyeyim. Ve ben Mekke'den Medine'ye gideyim. Eğer benim gitmeyime razılığı olmayan bir kimse varsa çıksın karşıma, şu dağın arkasında onunla küreşmeye ben hazırım dep ayıtmış Hazreti Ömer radıyallahu anh. İşte hicret kısım kısım başlay kıymetli ağalar. Amin. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tamme ve salatil kaime at seyyidina Muhammeden il vesile vel fazile ve derecetel rafi'a ve ba'ath makamen mahmuden illezî vaadte inneke la tuhliful mi'ad bi rahmetike ya erhamer rahimin. Saygılı cemaat, sohbetimizi yekünlerken şöyle bir toparlayalım. Bugün sohbetimizde hicretle alakalı sohbetimize başlamıştık. Hicret Mekke'den Medine'ye Allah için, dini daha güzel yaşayabilmek için Mekke'den Medine'ye köç. İşte hicret Allah'ın izniyle Müslümanlara, Peygamberimize işaret edile ve Müslümanlara Peygamber Efendimiz ayıtıyor ve Müslümanlar da her bir şeyini kaldırarak Kimisi malını, kimisi canını, kimisi evladını ama Allah'ın dinini daha güzel yaşamak için Medine'ye hicret edeyler. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o da hani gemiyi en en son kaptan çıkar gemiden. Hani gemi batmak üzere olurken gemiyi en son kaptan terk eder dep aytalar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ümmetini çok seven bir peygamber olduğu için, ümmetine çok düşkün bir peygamber olduğu için Mekke'de bütün Müslümanlar hicret ettikten son Peygamber Efendimiz hicret etme iznini Allah'tan alay. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu an peygamberimizden ruhsat soray. Ya Resulallah ben de hicret etsem olur mu dep aytqanda belki Allah sana çok hayırlı bir yol arkadaşı nasip eder deyince Hazreti Ebu Bekir Efendimiz pek kıvana, anlay. Bu söz anlamak için bir dost bir dostu anlaması için bir söz bir işaret yeter dep aytılır ya. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e bu sözü ayıtınca Hazreti Ebu Bekir Efendimiz pek kıvana ve hazırlık yapay. 2 deve satın alıyor. 4 ay onlara bakay ve en sonunda Allah peygamberge vahyediyor. Ve gur Rabbi edhilni mudhale sıdkın ve ahricni muhraca sıdkın ve cealli min ledunke nasira. Ey Resulüm ayıt de Ya Rabbi buradan hayırlı bir şekilde girmeyi ve hayırlı bir şekilde bir beldeden çıkmayı bizge nasip et. Bu şekilde ayıtarak Peygamber Efendimiz artık o da hicret etmek için hazırlana. İlk önce Kabe'ye gidiyor, tavafını yapıyor ve Hazret Ali radıyallahu anh'ı çağırıyor. Ya Ali, gece sen benim yatağımda yat. Çünkü Peygamber Efendimiz'e suikast, peygamberimize tuzak hazırlaydı Mekkeli müşrikler. Darun Nedve dep, e, Darun Nedve dep ayıtılan bir teşkilat vardı. O teşkilatta toplanıp nasıl yapayık da bu işi toktatalım. Bu işi toktatmak için de Muhammed'i öldürmek gerek. İşte Ebu Cehil bir fikir ortaya koyay. Ayıta ki her kabileden yaşları tapayık, o yaşlar hep beraber Muhammed'in üzerine atlasınlar, kılınçlarıyla onu öldürsünler. Böylelikle Abdümenef oğulları bizge bir şey ayıtıp olamaz. O vakitte kabilecilik, soy sopluk çok güçlüydü. Peygamberimizin kabilesi soyu da Abdümenef oğullarıydı. Çünkü bütün kabileler birleşip Abdümenef oğulları bütün kabilelerle cenk etmeye gücü yoktu. İşte Ebu Cehil böyle bir şeytanca bir fikri ortaya attı ve oradaki insanlar da buna işandı, razı oldular. Peygamber Efendimiz'e Allah bu tuzağı haber verdi. Ve iz yemkuru bikellezine keferu liyisbituke ev yaktuluke ev yuhricuk ve yemkurune ve yemkurullah. Onlar diyor bir tuzak, bir plan, bir proyek yapaylardı ama Allah peygamberini korçalamaz mı? Allah da onlara bir tuzak, bir e, proje, proje hazırlaydı. Peygamberimizde emanetler vardı. Peygamberimiz o kadar işançlı bir insan olganına göre müşrikler dahi peygamberimize emanetler kaldırmışlardı. Peygamberimiz Hazreti Ali'yi yanına çağırarak ya Ali bugün benim yatağımda sen yatacaksın korkma. Cübbesini de berey bunu da üstüne ört. Ve gece vakti Hazreti Ali radıyallahu an peygamberimizin yatağında yatay o müşrik olan o yaşlar peygamberimizin evini koralayıp peygamberimizin üzerine saldırmaya hazırlanaydılar. Peygamberimize Allah ve cealna min beyne eydihim setten ve min halfihim setten. diye ayet-i kerimede buyurğanı kimi, Peygamberimiz qoluna bir kum, pesok alıyor ve bu ayet-i kerimeyi oquyarak, onların bedine ataraq, onların arasına çıqay, Hazreti Ali de öz yatağında qalay, qaldırıyor. Ayet-i kerimede biz diyor onların gözlerine perde çektik. Halbuki bu gözler körey. Allah dilerse gören göz de göremez. Allah dilerse kalbi mühürler hiç göremez. Biz diyor onların gözlerine perdeler çektik, perdeler indirdik. Onlar onu göremezler. Bu ayeti kerimeyi okuyarak kumu da o müşrik yaşların bedlerine atarak Peygamberimiz onların arasına çıktı. Mekkeli o yaşlar, müşrik olan o yaşlar Peygamberimizi öldürmeye kast ederler. Bakaylar ki yatakta Hazreti Ali. Şaşmalaylar. Ve kıymetli ağalar uzun bu hicret hadisesi Peygamberimiz yol arkadaşı Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ile Mekke'den Medine'ye kutlu bir beldeye İslam devletinin temellerinin fundamentinin koyulacağı o Medine'ye hicret edeyler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicret etmesi Hazreti Ömer radıyallahu anh vaktinde, halifeliği vaktinde Hazreti Ali Efendimizin müracaatıyla ya halife Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicret etmesi Müslüman kalendarının birinci ayı birinci günü olsun dep kararlaştırıla. İşte Müslüman ayının birinci ayı Muharrem ayı ve Hicri kalendar o vakitten itibaren başlay. Kıymetli ağalar, Muharrem ayı Allah Kur'an-ı Kerim'de buyura yeryüzünü yarattığı ilk günden itibaren ayların sayı 12'dir buyuruyor. Tövbe suresinde Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de. İşte o ayların birincisi Muharrem ayı. Muharrem ayında birçok hadiseler peyda olmuştur. Birçok hadiseler meydana gelmiştir. Geçmiş peygamberler vaktinde de. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayda ne yapmak gerek? Tikaran onu da ayıtıp sohbetimi bitireceğim. Peygamberimiz işte Mekke'den Medine'ye hicret edince baka göre ki Yahudiler oraza tutay. Ne için oraza tutaysınız dep soray. Peygamberimiz öyle soran zaman Yahudiler Çuhutlar ayta Musa Peygamber Musa'nı Allah Firavun'un zulmünden korçaladı ve onları denizde boğdu. İşte Musa peygamber Allah'ın ona böyle bir ikramından dolayı oraza tutay, biz de oraza tutayımız dep ayta. Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem biz Musa'ya sizden daha yakınız. Biz de oraza tutalım diyor. Lakin Peygamberimiz Yahudilere, Şuhutlara okşamamak için Müslümanlara böyle ayeta. Muharrem'in ya 9'u 10'u veyahut da 10'u 11'i iki gün oraza tutmayı bizlerge tavsiye eder. Başka bir hadis-i şerifinde yine Muharrem orazasıyla alakalı olarak ey Allah'ın Resulü Ramazan ayından son en faziletli oraza kaysıdır dep sorağanda Peygamberimiz Allah'ın ayı Muharrem ayında tutulan orazadır. Muharrem ayında öyle bir gün vardır ki Allah o günde bir kavmin günahlarını bağışladı, afu etti. Ümit ederim ki yine bir kavmi de afu eder, bağışlar dep buyura Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli ağalar, Hicri kalendarın 1434. ilindeyiz. Ve Muharrem ayının bugün 9. günü. Yarın 10'u. Allah nasip ederse yarın Aşure günü. Rabbim bu mübarek ayı bizim için hayırlı, bereketli eylesin. Günahlarımızı affu mağfiret eylesin. Cumamız mübarek olsun. El Fatiha.